Yabantu no nyibwate igana nyibwate igo omwana omino no omwana ominto ayogete lakini omongwana egento eke mokere nkorigereria nonya choni alisikare ngo moteli bwente ore gotera buya omonyakieni sawa fair handsome ngaki bono twange ebija kerari cia gotara ngaki agwesoka twange tabia twange tabia june soka taiga na balingi bone emea mwana omi abalingi ge munarihia akari kurwo mwana bwaye na bagona gwesoka gutira muna kore sukuru acha kaiga rioka ai miheri mwana rabiko haya kumete kumetikira twanyorera mwana onde bwensi omwabo choni aliso sababu nabo togokumi igari citabwata omwabo nabukera tu abarorire iga nari tukuba kuminga iki akimura nayo mwabo alisi inje ulia gotogibo sana mara minto ngwika kongatana mara minto ngotoko bwate bekanse abantu bali marutire kali motoka yangu bakari shua se jingu wata te ai ni matene chai go chandete ne sukari anda rio te anda rio tuga poko likera kama kiota ketota kabwati alisio mino amatoka ya ali bono na jana getongo kwa birentaga arenta ande tubabina tin corona enonde ande kwacha aye bono nani ama te ya nonde wani ayo chikobera mbera isikorende wana gotona kuna gojaiga alisio mtono violenga so wengi omwana olinga talisani yo katerete omwana olinga bukumia tabwate maji nsani kia choni alisio sababu bwanjete yani niriri nsani kia choni alisio mino eko kereko tera okuigwe nkorobia gisene ro gatwarira nkuru igei engao nira terete bune tata korera ine ria reta turangeretie ari twagendete Kata nkobugeri kinyinge nira terete ngoyo renge sara yikonge so kwa na kubwata bwikira Aku tiada jamu mungkin ya. Mungi no ngwa mumanyete nyamukune mukune mbrangi na biara lindi ngwa mumanyete amu ni mapanyete ni maite pakakabu so okay omongina mura akuruku omongina aska mura oyo sabao oyo nyabeli onyomire gaiga omonchibu tu chisemo chia bugisero wada na bana 12 lakini namba 5 wale sita wale abande basirire basirire kai pole sana sawa wangite akibono